Aquí les dejaré el link del pack de efectos de sonido completo para descargar, que pesa más de 200 megabytes. Yo puse nada más estos efectos de sonido porque son los indicados para mi canal, pero ustedes, en este caso, les dejaré el pack para que ustedes escojan. Así que chao.